N sandaami ŋɔ yaa bala. Sandaami maa m-bala. Alo? Alo? Hello, m bi Isaka. Isaka? Ŋun bɔŋɔ? Mani, Amuhera m-bala. Amuhera? Amuhera. Oi. Amuhera tiŋ kani? Kurugu vuhiya yili. Eh? Amuhera kurugu vuhiya yili. Eh, mani m-bala. Oi! Amuhera! Ti daba ayi. Naa. Wula a kulimi na yɔɣɔ? Ayi m bi kuna. M bɔhila yiŋ ka bɛ yɛli ni a labimina Tamale polo maa. Oi! Man yuui Tamale gba, di mi ka nini. Di zuɣu hali man yuunimi ni dee nir naɣ n-labila ti ya polo maa ti labi o kɔbu puuni. Naa ni wuhi ti ti ni yɛn niŋ shɛm. Woko, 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 woko. To, bɛ saha ka alaafee ka m bol a maa? Eeh. A ŋahingi n-kana shikuru Tamale maa? Lala. Ka yiŋnim maa yɛli ma ni a be Tamale maa? Eeh. Eeh, ka n yɛli yee n kool a ka a mini o baŋ taba. Ka chɛ bipuɣimbila ŋuna, eeh, yee o ni bi nya ka so kaari o lala maa, o ti ku bela yiriŋyiriŋ ŋɔ. Ka n yɛli yɛn bɔla ka a mini o nini pali taba. Eeh, yɛlimaŋli, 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 yɛlimaŋli. Oi, a nya ka a ku chaŋ hali ti dɔɣi, ka ku chihiri ni a kul kuna hali yim gba, ka tinim bɛn mi gba ni a dɔɣi a, a ba ka daa ŋɔ maa ti yɛn chɛ ka a kooli na bee o? Di zaa ka n daa kul maandila shili ni ti kuna ka di ti niŋ shɛm maa. Ohoo! Di pa taali. Ka di pumpɔŋɔ yaa, di doo, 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 a nya, a lee nyɛla doo bee wula? Tɔ! N na ku be di zaa daadua ni. N na ku be aduanim maa ni. Lala. Bia maa, o yuli? O yuli Basira. O tɔri tɔri pa taali di viɛla. Ka shikuru din ka o chani ŋɔ? UDS, Dungu. O UDS. Ɛɛn, o feesi yɛn ku bɔŋɔ maa. Ŋan be saha ka ni labi boli a ka lee zaŋ o phone number maa zaŋ ti a yaa. Tɔri pa taali, man ni chaŋ ni a mi bi ni chaŋ ni ti bɔh o yɛla, ka chaŋ o baŋ ma ka baŋ n yili ŋɔ. Naan deei suhigu, naan di chɛ Tɔri pa taali. Kuma ka ti yuusi bee ti ku paami Charlotte nim sani maa ti yuusi o dini. Chɛ ka o naagi o phone bɔ o yi bɔri ni ti chaŋ o hostel ti yuusi o dini. Ai, a mi o, lazy girl m-bala o je duɣibu. Ti mi ni chaŋ ti niŋdi ka kum ka naan ti. Man gba o zuɣu. Oh, mom is calling. Hello, mom. Ah. Oh. Oh, ti malila class. M mi ni yina m bi check m bi check n phone maa ni ya ka o zaya. To che ka n call. Uncle. No, uncle kana ti bɔra. Alo? Hello, uncle. Ah, ya ka zaya ŋɔ. Dundo karili maa. Ah, ok, entrance n bala n kanna nimaani pumpɔŋɔ. Purchase your tracks today. Aunty. Na, ni gɔrim. Na. Din bɔŋɔ de ŋahi ŋɔ ni ni deei ni yo. Wazima bee bee o yuli maa. Ŋɔ bɔŋɔ bee de bee. Ŋawa. Ka wazima nyɛli Basira. O Basira nyini m-bɔŋɔ bee o. Oho. Ti daba ayi. Na. Ka shikuru ŋɔ be wula? Ma ti gbihira bee o. Wait for her in the hostel. Okay. Don wa basi. An na ni Fatima. Okay, chame. Kara Dagban bihi ba? Eh, ŋawa. Samira konko n-nyɛ Dagbana, Charlotte ŋuna waa ka o yi. Yimi nɛma maa di bi ŋmani dee Dagban bihi nɛma. Eh? Ŋawa. Ti bi yɛri ti bi yɛri lala nɛma ni ŋɔ maa saha kam. Ti ni ti yɛn kpe class ka ti yɛri lala nɛma maa. Yi mi lan yihiri yi maŋ shini yaɣi. Ɛhɛ. A ma ni ku zaŋ a be nyɔŋ polo maa, man naan ti nya a laɣa gba ka bɛ dii ka bɛ mi. Ɛhɛ. Din ka a mali ti zaya ka a ni zaya shɛm ŋɔ, n naan ku nya a laɣa ka bɛ mi. Ɛɛ, a nya m mini a ma yaa pa baa n-dɔɣi ka bua yɛli. Ɛhɛ. M ma n-daa kul yirina ka vɔri a ma maa. M ma piri samata. Di zuɣu a ŋahibu talahi n-ku nya ma. N ŋahiba m ba yɛli ma. O yɛla bee o di viɛla. Ɛɛm, a nya shikuru maa, tinim gba daa bi chɛ ti gba karim ti yaa tariga. Pirinla di tiŋkpaŋ shikuru ni ku bahi deei. Din daa nyɛ ti ni daa bi tooi naai deei JSS maa, Chicha Kofi daa wuhiri ti ka daa ti zaŋ baa nini deei baa nini yiŋ maya ma ti pua. Shikuru maa ni daa zani shɛm polo m-bala. N ni yɛra saha shɛli ŋɔ, 1960s yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Wai! Hali a ma maŋmaŋ daa na n-nyɛ ŋɔ, o daa daŋ beni. Di zuɣu niŋ nimmoo n-karim ka di sa sɔŋ ti zaa ha. A wum ya boo? Ɛhɛn, ma dee a ni be kpe maa ka bɛ lee duɣiri n-tiri ya bee a ma n-dee n-tiri a laɣiri na? Ma n-tiri ma laɣatira na every 2 weeks ka n gari. Oho, din ŋɔ a di viɛla ka chɛ wai naan ti wuɣisi buɣim nyɔhi tab lara buɣim. Di viɛla, a bi niŋ nimmoo karim ka di sa sɔŋ ti zaa ha. Din ku beni m-bala. Ŋaba, ka area dini ka a be maa? Oho, Zijuŋ. Zijuŋ amaa ka dundɔŋ karili maa ni. Zijuŋ ka m be. A bi a kuli niŋ ka a yɛn yila Zijuŋ gbala ni di mini dɔhi ni sunsuuni maa n yiŋ maa beni maa ni pali ʒiɛɣu ku beni ŋ-ŋɔ ka car wash beni ka bɛ paɣiri loorinima ni motonima a ku doli li kanna a ku nya li gba ka suli na n-ya bee a ku zani ni ka dee ka kooli ma. Di ka taali ni n ti yɛn kana ni ka o dindali ni niŋ ka m mali a namba ni ti yɛn kana ni ka o ni. To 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 kpaŋ a maŋa a mi bo. Ŋaba din ŋuna chɛ ka n chaŋ ti malila assignment submit o m mi bɔri ni n chaŋ ka m mini n zonima maa ti niŋ li. Di pa taali. Man dee ni ku kana baŋ a ŋɔ di viɛla. Oh, bas. Akugata na home commerce department. Kan wala jaba ga. Why you vex me? Oh no. Sorry. Ndị maybe ndị kala earpiece. No. I don't buy earpiece. Just your boss. Na ndị kwuru bụ sorry. You see, basi. Ara ku yi mazala kan go ala halina. Abakana. See, basi. I can even get you a room in my hostel. On uncle will can be. Omi na kayo. So man kunye your landlord. Man kunye in charge of the tenants. So you can leave your roommates. Kakana kan take a room in my hostel. Mashu, which reason will bring me into your hostel? We are not dating. So why should I come to you or move in with you in your hostel? Look, mmagba mala yilta malango. Nubara nkonko ni to chant be. Eh. Basi goma. Mimi na abu bwarma. But ukubo na mimi na kuna free. Just friends on campus. But we are already friends. Yes, but close and best friends. You can come to my hostel. I can come to your hostel. Alewa Mashuta, I'm not ready. Tokuna bengi no koko zo. What is it? Follow me to my hostel. Just for today only, and never again. Alewa Mashu, I have no business being with you in your hostel. Please leave me in peace. I do my hostel for only today. Now uncle understand. Ka akwụkwọ na believe I shama. Now I believe ma. Never never. Oh, you no down floor. Maa mi duma ya skati. Zaŋ ti arrange o ti kani. So wula ka a leei Ba tooi ti kana. A din ŋuna ti ŋuna ti tɔɣ shɛli yaa nyɛli diɛma. A kana n dam bindirigu. Chile no go ku. Okay, ti ka kan da bindirigu. Bros. Yo, ana. You can now yo. Ai, tirin pam na ma. You pun par na ma. Da na ba na. Oh, na na long time. Don't worry, you pa. Okay, the chama na ma, the chama na ma. I know what's up. Oh, cool, bro. Basi, welcome. How is that? A roommate nye Mashufa. Roommate. Oh no, Basi. My roommate don't want to. My am your second landlord. What can I pay your room? I believe him, man. Oh, just make yourself comfortable, okay? Make comfortable. This is my zero. Ah. Love. This one. Okay. If you say so. Hold on a minute. Give me a second, but you can start it. I love blue. I do go around. Bro. Relax. Just be comfortable. You can do it. Right. Kauna ka disturb do mara. I'm a boys boys. Just use I'm doing my no just use. Niŋ maa jɛra. Una aje no dwe. Be wura ka. Ah, Bashu! Stop! What's that? Get her. Who's out of there? No, teacher. Purchase your tracks today. Kuli neei biɛɣu n-chaŋ tum tuma, ka kuli kɔŋ hal laɣiri din yɛn da bindirigu di. Ka so ŋun neei biɛɣu n-kuli di n-kpari o puli ka bi tum tuma hal m-piili o suhuyubu bindira. Naawuni yino maa, o tuma bala, ŋun nam ti zaa ha. Basira, a marhabi. Ka ŋun wahi yino dama a bi kooli ma. N ni sheegi palli maa zuɣu maa ka n nya bia so bɔhi ka o zaŋ ma maa. Gariŋ ŋɔ ha zaŋ di bin ʒina zaŋ kuɣu maa na. Oi. Yɔŋni dɔɣibu maa a bi mi bini puhiri ninkurigu shɛm hali a ni ti wum n dagbanli ŋɔ gba ti daa paɣi Naawuni. A yɛn puhi ninkurigu a yɛn zaŋ n zali ka damli kaman puha a gba yɛn naa gɔrim naa shikuru bɛ wula a shikuru bihi taba maa bɛ wula karimbi taba maa bɛ wula i daalifa nim maa chicha nim maa sokam mali alaafee gafara a nya ŋɔ ka a ku dii lihi tooi kom nyu a nyu soli ni bɛ o To nyam ho, n gba kpɛbu na ku bala. Hee, nyaŋ ŋɔ ka n dee n gili ha wari dari ka kpɛri na ka n ʒini bi ku bala ka a gba kpɛri na maa. Uncle, oh, dari waribu n-nyɛ a tuma? Ka dee wula ka yɛn niŋ? Ti lan ka ti lan niŋdi shɛli din kuli kana. Hali dee biɛ shɛli mini neei gba. Ka nachimba ŋɔ ni beni niŋdi car wash maa, palli maa noli a yɛn sheena ka yɛn ni maa ka n gba yɛn du nti paɣiri motonima maa mini loorinima maa. Din ku yɛn niŋ ka ninsala nuu to o noli. Uncle, n ni kanna maa ka n da paanu mali. Paanu? Basira, paanu maa mi timsa hali. Di nyɛma, di yuya pam ka n ŋubi paanu. Wa, amaa ka n ŋɔna paanu bala. Bɛ o, ai n bi tahi, shɛli ku kpɛla doli ka jaja. Wa, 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 wa. Ka kpam maa butter paanu bala, butter bread. Ah, uncle, butter bread. Basira. Uncle. Biɛhigu maa ni mi shɛm maa, yɛtɔɣ shɛŋa beni ka ti ni daa lihiri shɛm maa m-bala. Paanu maa bɛ niŋ li viɛnyɛla. Uncle, ma bi ya yi butter bread. Uncle, ma ni mi la a yɛn zaŋ mi nyu tii. Ka a ti ŋubiri li. Wai! Basira, tii nyu mi m-beni. Tii nyu ŋɔ n-kana. A yi yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, ti ni ku neei biɛɣu tu shɛli. Ti ni bi diri ti ni bɔri shɛli. Ti ni dirila din kuli beni. Din ku yɛn niŋ ka nyɛvili bili ŋɔ maa beni. Uncle, m bi mi ni a naan ŋubili ŋɔ gba, n naan da drink mala na. Abba, ka di ŋɔ yaa lihi zaŋ bini ŋɔ tooi kom tima na. Uncle, din ŋuna ni labi school, di ŋmanila saha maa chaŋ. A'a, kaman a na yoli paɣa ŋɔ. Uncle, m mali la chɛ zaa. Oo, lala bɛ o. Di pa taali, man gba ku yɛn dii niŋmi ka yiɣisi lan labi yi. Yili ŋɔ lan maa o dii o bɔhiri samdi fin yi pam, o bɔhiri fin yi samdi pam. Dinzuɣu n gba ku yɛn niŋ ka zo yi. To, Di di niŋmi ka n nyɛla di n deela n dari ŋɔ liɣiri ŋɔ man naan bo chaaji ti a. Haba uncle, di saɣiya ni ka taali. Uncle, di deemi ŋɔ gbubi a sani, di niŋ ka bi deei. Chɛla, di saɣiya. A yi niŋ yɛda. Di saɣaya. Shikuru mi mali liɣiri. Uncle, m mali laɣiri. Chɛla diɛma di saɣiya. N niŋ yɛda o. Uncle, m mali laɣiri. Din niŋ ka a na bi deegi a dari maa laɣiri maa, a ni bɔri binshɛɣu a ni zaŋ. Ka a mali wum ŋɔ di ku lahi be gala yaɣili. Abba, uncle o ku wum li. La. Uncle, chɛ ka ti ŋmaagi picture. La. Abba. Naawuni ni chaɣi karim paɣisi. Naawuni niŋ a barika niŋ yi bɔhimbu maa puuni. N kɔbi o. To. Naawuni sheega ni alaafee. A yi yihi binshɛɣu ŋɔ Naawuni ni ŋari di bɔɣili. Naawuni gumiya ka chɛ chirisi o. Tɔ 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 Naawuni ni kpɛhi duu. N paɣiya. N paɣiya pam. Saɣim gba yiɣisi. Allah, Allah, Allah. Oi, just for that, Mbaya. Now, do me, I do you. Okay, not anything for that. No problem. Naawuni zuɣu ka a saha ka o yɛla niŋ ma yoli. M ma, naɣilaa di niŋ o paanu maa shɛm, biɛhigu naan niŋ a yoli, di gba ŋun na m-bɔŋɔ. Ka daa ŋɔya, M be saha ka o na ka paɣa. M ma, a wum la mi, o hali mi beni. Naawuni zuɣu nyama ka tom sɔɣiri o la lɔri ni o ti ku nyu ka puhi o du yɔri yɛtɔɣa zuɣu. Lala ka di paagi m be saha ka? Eh? Ni ŋuna ni kool o, ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. N ni kool o, ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm ka chɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa di dammi pam Naawuni zuɣu. N maa puhi sokam tiŋa. Amii, bye. Bye bye. Yimna, yimna yooma. Di buɣisiri buɣisa, ya yina. Yambu su yɛli kamari ya. Kaman daa yɛli a ba ya dee, o yuun ba soli, mama maa ni kana yiŋa. Ka di zuŋɔ chira la. N nam maa n-la shili yɛn kana. Iin, di zuɣu ka n ku paai na maa. Tuma n ku paai na maa yaa, di gbaai na maa. M ba biiri ni ka di mali yaa pam. Lala? Iin. Naawuni ti soochi. Ti dila ti ligiri zaa m-bini a ni tiŋ gbaai di shee. Naawuni ti soochi. Di zuɣu kpee ma, kpee n zaŋ a ka di chɛ. Duu maa yɔri maa. Ah, ka piyoli yi ligiri. Ŋmabu doo, maa maŋmaŋ a mi ni a ni kana kpahima shɛm, n di ku tooi nya liɣiri maa laasabu ta. Di lahi ka so sani o. Wai, din ŋuna kaasima. Eh? Kaasima, kaasima. Bɛ ka ti nir duu ŋ-ŋɔ o. N-ŋɔ mi. A ba ŋmabu doo, lihi ma yɛltɔɣa maa. Ai, ŋmabu doo, ka liɣiri maa yɛn chaŋ o kpaŋ o. Yi ma ka n yɛra, yi tooi kuli deei liɣiri maa nti dari tim ka o bi kpaŋ. Liɣiri dari a ti ma, amaa di bi dari alaafee. Ai. Ŋmabu doo, ka n ŋmaya ŋun mi ni yɛra shɛm maa, to n zoya zana, mari ni ka a gari ma yɛlimaŋli zuɣu, ma di ni nyɛ yaa ni a ku tooi zaŋ yaa kpari duu maa la. Fiila ka n dira ninsal nya ninsal n nyɛma bee ka lala. Hello. Hello, m be saaka. Eh, amu hera. Antire, m be saaka. Na. Di pala zaŋ ma niŋdi call. Ma bi zaŋ niŋdi call, call n kana, ma bi zaŋ niŋdi call. Amu hera. Nini wula, m be saaka. A dila so samli? Duu duu yɔli n yiɣisi ma zali shɛm maa. Eh, ka n yɛn yɔligi ma bee ka n zaŋ shafi ma. Ni yɔ a liɣiri, ma fiya ka n na diri phone nima, a'a. N wum o ni yɛli maa, zaŋ foon maa ti di lana. N zaŋ foon maa ti o. Ɛɛ, zaŋ ti o. Purchase your tracks today. Ɛɛ, namba maa paaya. Ɛɛ, m paɣiya. Naawuni larigim nandam bia kam. Naawuni larigim nandam bia kam. Hello. Hello, m be saaka. Eh. Ni bo laɣiri maa ti o yaa. Amaa m malila yili shɛli Tamale maa ka di bɔri ni a kuli din ni. Amuhira, Naawuni saba laara, Naawuni saba laara. A mali yili Tamale maa bee o ka bɔri ni n kuli din ni? Naawuni saba laara, Eeh m paɣiya. M be Haruna n-daa be din ni n-yundi li. Nyini m-pee m-be din ni n-lee yundi li ka di chana. Ma Di pa taali, di pa taali. Dagbaŋ mi yɛliya ni ŋun dari lɔɣu chihirila baɣiŋgi gbunni. Yili ŋɔ nim ka m bɔra bɛ beni. Naa, ti gbihi yo. Yili ŋɔ nim maa. Alaafee. O mani m-pa nyɛ yili ŋɔ landlord ka n kana dee ni yi ti baŋ ma ka man gba baŋ ya. Din tahi ma na bala. Wa. A yɛtɔɣa maa, tɔ ti ni kpɛm na yili ŋɔ, ti mini landlord maa na dii bi shini, di zuɣu ti dii bi mi tab viɛnyɛla. Di pa Masahudu n-kuna, ti ni bi mi yɛtɔɣa yili ŋɔ yɛtɔɣa shɛli, ŋuni m-mi yili ŋɔ yɛtɔɣa viɛnyɛla. Lahabio, Di pa taali, n ni kuli, amaa biɛɣuni n sa n-labina, di zuɣu yɛlim ba. A be bɛ o ni so mi ka o sa yi. Maa o ya. To to to. Eh, duri maa zaa bala o. Ye duri maa zaa bala o. To. Asha, man gba niŋ baŋ di so. Yɛliya ni a kuli bi tooi booi yɛltɔɣa shɛli din kpalim ni ŋuni nyɛ yino ŋɔ. Wula ka a bɔri ni Wula ka a bɔri ni yɛli? Di pa Masahuru m-bia, m mi malila yɛligu. Di pa Masahuru n-kuna, m mi malila yɛligu. However, there is a growing evidence based on consensus that There is a growing evidence based consensus. Which one? A certain number of powerful practices and approaches help. Wow. A certain A certain number of powerful practices and approaches help, and to be prepared for modern life. Modern life. Modern life. Modern life. Modern life. Sorry. Okay. Understanding cannot be transmitted from one person to another. One person to another. Yes. It's always constructed. Anna. It's always constructed in learners' mind. Learners. Mind. Okay. To help the learners develop their own understanding. Last paragraph, Maza. December, in December. Okay. Ka bɔɣa paɣa maa yaa niŋ o sabiri Ti yaa now work and you yaa niŋ busy writing la. What are you saying? Are you talking about me? Oh no, don't worry. Oh, never mind. We are not talking about you. We are talking about ourselves. But I hate busy writing in school. And I'm the only one writing. Oh no. I told her that my mother releases her house to my uncle and I'll be going there this week. And she said I will be busy writing our mid-semester exams. Eh. Your mother has a house in town. Yes, and I'll be going there this weekend. Wow, congratulations. Thank you. Ʒiri ka a lee ŋmari ŋɔ bee yɛlimaŋli ka a yɛli? Oh, serious? M ma daa malila yili Tamale ŋɔ ka zaŋ li ti n uncle. So why ka a bi chaŋ ti be nimaani? Ami, din niŋ renters n-yi be nimaani. So so ni yi ka nimaani amaa din niŋ ka o pa zaŋ li ti n uncle ŋɔ n tooi nu ka n labi nimaani. Ah, come on. Are you still talking about the house issue? Oh, it's okay. What have you written so far? Let's hear what you wrote. Learning shall be instructional context in which peers work together on a learning task with the goal of participants benefiting from the interaction. Wow, that's great. Yeah, yeah, whoa, whoa, yeah, yeah. Tizzle, keep me going. Keep Foundation music, yitiso yimabia, bless the banga, malanduma, duma kuyuma, yuma sumuna bokuma, yeah. Ŋɔ nyɛ wahagu. Landlord mani. Nyini bɛ o eh. A mi ni di di chɛ a goli ni a yɔri ni a bɛ o. N mi di yɛla. Eh? Eh, n mi di yɛla. Ka ʒii ŋɔ ŋun lan nyɛ a bia. Mani nyɛ Ali landlord. Eh? Mani nyɛ Ali landlord. Eh, Ali landlord bɔhira ya nyɛ ŋuna dabisi bihi ŋun ku chɛ a ni a yɔri maa naai. Ŋma ʒiri. Ami. Landlord. Eh? Mani di mi a yɛn pili yɛltɔɣa maa shɛm maa. A bi pilli lala. Wula ka a di mi ka yɛn pilli? Mani mi la a yɛn zaŋla a maŋ wuhi ti ka ti baŋ a ka a baŋ ti. Amaa n kana ti pili yɛltɔɣa maa shɛm maa. Di ŋmani laɣiri maa zuɣu n-ku tahi a maa. Ii, karimiya yili ŋɔ ni ka a ti beni a lahi. Yili ŋɔ mɛbu ni, a daa pahimi, bee yi so daa pahimi tɔhi karimi maa. Landlord, o ni yɛli maa. Bɛ ni biɛɣu ŋɔ lana, a di tiri jilima bee o? Eh? Ka yi yɛrisi ma a di tiri jilima. A di nyɛ wumsibu. A ku tooi a mi na n deei soogu, a ku tooi yɛla. Na n deei soogu landlord. Baa bi nyɛ o. M ba hari ni daa gbubi ti, o daa bi hari asibiti liɣiri yɛltɔɣa. Hali ti payment daa mi expire ka o shini ti hali ka ti ti nya n-ti yo. O daa bi karim mi. O daa bi chaŋla shikuru. N mini ʒiya maa, n chaŋla form 4 ka ʒiya maa. Man mi chaŋla shikuru ka ʒiya ŋɔ maa. Di zuɣu hali yi daa zooi gba, o daa naan ku baŋ. A nya li? Nyin gbufulana, a nya li? O nyɛ kɔbiri ni saya ka yɔɣira maa. Ee to chɛla, nyin dee Masooru, ka nyin zaŋ gbaŋ ŋɔ maa zaŋ ti ma. Ka di yɛri ki di ŋmanila mani n-yɛri n naŋgbani ŋɔ, man nyɛ hal biɛɣulana maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli di dini lee ka di gbaŋ ŋɔ puuni. Saa ni nyɛli zaŋ ti ya. Eh? Eh, tɔri pa taali. Wɔrim nyɛla di yɔri yɛtɔɣa. Man maŋmaŋ zali kpana na kanna. Di zuɣu sokam kpaŋmi o maŋa. Ŋunkam mi ni duu yɔri dol o bakɔi dibayi zaŋ chaŋ bakɔi dibata ka liɣiri maa zaa laɣim. Doo m-be Aduna yaa, dɔro maa ni gbaag o ka o zaŋ kuli yiŋ maa, o ku kpalim domi n-kaani dabisa. O yiɣisibu, di kpanila Anabi Yisa ni labina bee o ku labina. Di zuɣu n jɛli ni o ti yɛn kani ka lala liɣiri maa na bi laɣim. Yi yɛli bɛ o, Dom ni yɛri maa, kuli maa man ka di ti ku yɛn gbaai, kuli maa yɛlli kam ti yɛn ʒila n zuɣu. Di zuɣu sokam kpaŋmi o maŋa bakɔi dibayi zaŋ chaŋ bakɔi dibata ka liɣiri maa laɣim. Man bi bɔri ni biɛɣu maa neei ka di na nyɛla zom gili bo liɣiri yɛtɔɣa. Di zuɣu ka n deei n daŋ kumdi n naai lɔŋ kumsi ŋɔ maa ni nimbi kpaɣilana o daŋla kumsi. A nyɛla ni? Lala nyɛla ni? Ti wumya landlord. Ti ku chɛ ka ti wum a zalikpana maa ni nyɛ shɛm. Yɛlimaŋli o chɛ ka ti baŋ o zalikpana maa ni nyɛ shɛm. Ti shɛba ni ni tooi saɣi ti li yaa. Ti mi ku tooi saɣi ti li yaa. Eeyen yili ŋɔ, a nya li? Lala ŋɔ a landlord, a ni kana ti pili yɛtɔɣa maa shɛm maa, ti ni birimmi. Birimbu ŋɔ na bela nyaaŋa. Zalikpana maa, di buku bɔŋɔ. Zalikpana maa buku bɔŋɔ. M mini n saɣatiri, ti na lihirila din ni. Di zuɣu dabisa ŋɔ ni di naai, yi ku yiɣisi kpe, yi yɛn chaŋmi ka di ti bahi naai li, ka di kalinli ti sokam. Ami. To, ti wum a ni yɛli shɛm maa. Dinzuɣu ti niŋ suɣilo ka deei ka constitution maa kana ka ti baŋ ti yɛn gbaai li shɛm. Bee ka lala? To amaa ti ni ʒiya ŋɔ ti pam saha dii bi saɣi ti ni ti ʒini kpe ŋ-ŋɔ n-yo li. Ma mini Buluu chanila class. M mi n chaŋ ti duɣi dama n ka paɣa. So ti ŋmari yɛltɔɣa maa ka sokam zaa chaŋ o bukaata malibu shee. Ti yɛrimi ti zaa yirimi. To di zuɣu ti yɛn sɔɣimi ka zaŋ ʒii maa kpe ŋɔ ka sokam kpe o kpabu shee. Ai, di ka taali. N doo man gba naba zala zuɣusaa ka n kuli n ʒiya ŋɔ maa. Man gba malila tuma. N tuma maa nyɛla yi ŋɔ landlord tali maa. N nyɛ ŋun gba yi chaŋ ti ku bahi naagi dee yɛli gola maa. Dinzuɣu dismiss. Ya dismiss. Alewa. Alewa. Isha! Isha! Yimna. Ai, nungwam. Sedu! Sedu! Yimna na. Afa Ali ba. Afa Ali! Ku yimya na. Ai, yimbe ku kamya. Alewa! Anya, yi bi chaai ti daŋ gbaai yɛltɔɣa shɛli din kani ŋɔ. Naawuni zuɣu din gariti. Bu zali kpana m-bala. M ba hali ni daa be yili ŋɔ, o daa bi zaŋ lala yɛltɔɣa n-zaŋ doli ti. O kanni na n-na bala, ni o ni zaŋ zali shɛŋa na nti biri ti. Ai, ŋɔ di ka yɛltɔɣa waɣila, o zaŋ ka ti ku tooi deei ka ti zaɣisi li. O mi yɛn ti yima ka ti yima ka yɛltɔɣa shɛli na n-nyɛ li. Di ka yɛltɔɣa waɣila. Yɛlimaŋli o ka yi n tɛha ayi maa n-nyɛli because a bi mi a ni yɛn yi ti kpe yili shɛli ka di gba zaa ti be shɛm because zuŋɔ duu a lan ka yuma ayi bee yuma ata advance a bi yɛn nya li. Ti ni din kuli nyɛmi, ti ni yɛn laɣimmi gbaai n-gbubi yɛltɔɣa yini n-guri o zalikpana maa. Domi shee o yiŋsi ŋɔ wuhi ni o zalikpana maa gba yɛn bela lala. A nya ya, ma ni ka yɛtɔɣa maa bi yila shɛli pali, Masahuudu n-ti ni o saɣi ti zuɣu. Man yi nya ti kpɛma, di zuɣu nyini n-tu ni a zabi ti zuɣu. M bi ŋmaarila a noli zali ma. O ni kana shɛm ŋɔ maa yaa, ŋun zaa bi bɔŋ o yɛla soli. M ba Haruna o tuzo m-bala ni o mi o yɛla. Ɛɛh, so yɛn yɛlila wula? So ti yɛn niŋ shɛm yaa, ti ni niŋ suɣilo ka ti o chance n-nya o yɛn gbubi ti shɛm. Di bi chani ti ti, ka ti ti o m-be Harry sani, ka ti ti o complaint m-be Harry. Bee ka la? No, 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 o ka sankɔm bala. La ko ko n-gbubi ti. Nyama, a nya yɛtɔɣa ŋɔ a ni chani shɛm maa, di yɛn chani la Naawuni zuɣu maa ni yɛn Ɛɛn, domi man jɛni m-be luɣ shɛli polo, ka yɛtɔɣa bibihi ŋɔ maa ka di gom be di ni. Ɛhɛn, di zuɣu man ni ku yɛn zaŋ shɛm tin ya m-bala. Ti zaŋ ku yɛn yi di yɛn yi ni yi. Man yɛra mari paya so ku tooi yi. Ɛhɛn. Shee suɣulo. Wahabu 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 maa ka duu jimla kara ku biya ka bora ka shima ma eh Kpahi maa tabi maa ka bi yina na n bɔri ba maa n mini ba malila ʒiya kpahi kpahi ba. Afa Ali. Afa Ali. Yimi yala. Selu. Selu. Landlord bondi ya yimi yala. Wewe hey. Alewa. Alewa. Blue bɛni. Eh, o bɛni. To ni yira landlord b'o ti. Bɛni kuya. Ti chɛli. Zalikpana zali ti zaa yi. Man ŋɔri ŋɔ di pali yɛn karimmi ka ti deei ti daa yi daa doli ŋɔ bi yɛn karimmi ka ti deei. Ba yɛn kabila yaa chɛli tab. Zani ya ŋɔ. Ka di o yuli Waɣa kɔla yi shɛba bɛ de waɣa kɔla wo bɛ ani wo kani. N'o yirina. N'o yirina saha nyɛ o ka di yɛn ni bi guli a na kanna ayi naawuni nyɛ paɣa ka o zaŋ tira bɛ nyɛ miri o zuɣu yi shɛba. Paɣa ka a zaŋ bɛ duu maa ni maa bee? Naawuni wa. Landlord, alas, ndani kama chon. Wani? Mali zaŋ na n-yɛli ma ka ŋun man ka a wɔnira ehe zalima man ka a wɔnira n hali bɛ nini yaŋa ka wɔniri ma. Alam bi wɔna mari ba mini na ka bi su tu la mari ba tu. Ni bi tu ah mari ba tu ni nyɛ ba hayi hayi ma ma talahi nyɛli di tuya eh. Landlord, ti yina saha chani. Oi. Ma ti bira bɛ o. Di pa taali. Di zalikpana la, constitution la din kani taba ŋɔ maa. Di zuɣu ŋɔ la ka yɛtɔɣ waɣila din di pa saani zaŋ ti so. N yɛn karindi li la silimiinsili ka leei wuhiri li tin ya. M bi bɔri ni so ti yɛli ni o daa kani bee o daa bi wum. Tɔ! Zalikpana anii n-nyɛ li, n daamdaamdila nii. Rent, rent payment is Landlord. eh, will, Landlord. eh? Dem how much can I read it? Eh, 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 tɔ, read ma ka n lɛbi wuhiri li. A nyam karimbu ni na vara maa ka di lɛbigi fa. Constitution no amend. Rent payment will Eh, zaŋ ni yim yim. Tɔ. Constitution no amend maa nyamiya. Eh, pa chɔɣinsi nyɛli ni chaŋ shikuru 1960s ka n chaŋ. Tɔ. To hali ni chaŋ ti ʒini waɣa duɣu gba m-bɔhim waɣa duɣusili kuna. Ka a kuna maa ka a bi lahi nyɛla a mini ban yɛn yɛra a ni tooi tam li. Dinzuɣu constitution no amend maa nyɛ yin zali kpana ŋɔ maa di ka taɣibu. Yi nya li? Pan Ghana bala ka di ʒiya ni bɛ zaŋ ti kpɛli parliament duu n-ti to jina ka di naan approve ŋɔ maa di ka taɣibu. Di din kuli nyɛ shɛm bala tuɣima zɔri. Rent payment will be increased by 30% this year. Koi, landlord. Eh, Alewa, ni wula ka di yɛli ŋɔ? Di ni yɛli shɛli nyamiya, ya yuuni ŋɔ puli ni kuli mali chana duyɔri bɛn pahi la kɔbigu puuni vaabu pihita. Oi! Aba, landlord, oi. Oi. Aba. Kai a saha m-bala chɛli. To bo ka a na niŋ yili ŋɔ ka pun pahi? Lala a nyirigi pishi ka a yɛn wuhi ma laa? Zaa ni laa ba yiŋ ŋɔ yili ŋɔ maa a ba yiŋ bala. Landlord, ka a ni kuli yɛri shɛm maa ka bɛ pahiri duu yɔri n-suhi ti bɔra. Pɔi ka a yɛn pahi duu yɔri bee yili yɔri, di tum ni a niŋ bin palli n-niŋ yili maa ni. Amaa a bi niŋ lala bini. Landlord, baanjira kali ŋɔ hoo, a ti mi la baanjira bela yili ŋɔ? Labi yɛli Raisha. Ti chanila mɔɣuni ti damdira. Eh, ŋɔ ŋuni yaa ka daa dimi nyɛli tuɣima ŋun ku beni ka o kuli o ba yiŋa n-ti mini ti beni. A nyɛli ni? A nyɛli ni? Yaa a nyɛli ni? O nyɛla landlord. Ɛhɛn, tuɣima. Landlord, ni wa ŋuna lihi din ni Naawuni zuɣu la din ni. Yaa lihi ŋɔ maa ni. Two people in a room. Two. Two people in a room. In. Will pay the two the amount per head. La parole. Two people in a room will pay the agreed amount per head. Ŋɔ maa di ka ni. Ŋun yɛli yɛtɔɣa bihi n-kuli yɛli ŋɔ, dama m mi ni yi zaa ni saɣi ti li. Ŋɔ maa ni yɛri shɛm nyɛmi yaa ni kparibihi lana. Niriba ayi yi laɣim be duu, din yom yɛn bela di ko ka chɛ ninvuɣ yino yom. Kpalimbil tuhili, yi zaa yɛn laɣindimi n-ŋɔ o yo tuhili ka a yo tuhili. Kɔi, landlord. Kɔi, landlord, yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Aai, n yili ŋɔ. A mini a paɣaba yi laɣim be duu maa ni maa, yuŋ pa yi dumi pa tab zuɣu doya. Ŋɔ dola duu maa yaɣili ka a do yaɣili. Ŋma ʒiri. To chɛla hali yi ku zaya ŋɔ maa yi dumi n tam tab zuɣu maa. Ayi, landlord, ka binkɔbiri n-nyɛ ti ka a yɛn taɣi tinim ban bɔŋɔ sa n-zali n-guhi ti a yubu. Yaɣitira. N ku tooi zaya wum ni a yɛtɔɣa maa hankali ka di puuni. Dama a fa yaa yila yili ŋɔ. N ni yi, eh, nyina Aisha, ŋmaligim ni. Ai, a fa yi maa yila yili ŋɔ. A bi nyɛli? Yɛlimaŋli landlord, ŋɔ maa ŋɔ din nyaŋ ti. Ti shɛba nyɛla shikuru bihi ka laɣim beni m-pirigiri yɔri maa tiri taba. Lakari ŋɔ mi fin yi dari sukuu maa puuni, lakari ŋɔ din yi dari sukuu maa puuni, di zuɣu lihi din ni. O gba yɛli ka o daa pirim ma. N waya, lakari ŋɔ bi yihiriya hostel bee di bi yihiriya hostel, man ku tooi pirim yi zuɣu ka be sabinli ni. Din beni nyɛla yaa, koliba duty na yɛn kamina yili ŋɔ. Koliba duty? Ee. Landlord, eh? Constitution na my my what what landlord what? Oi, na ma melo. Eh. Dina ma melo. Eh, dama ana ku che ko karim constitution shɛli maa di zaa shɛli na ka hankali shɛli. Oi. Ka gbaabu. Lala. Eh, di zaa di shɛli na ka gbaabu. Din wuya i zaa ni yimi dahayi. Landlord. Tuma. Landlord. Yaa tuma. Everyone is entitled to sweep or make payment of 10 Ghana to represent the sweeping. Biɛɣu ku neegi ŋun kam be yili ŋɔ yɛn koonimi ka tiri taba. Di yi naɣ pa lala, ka ni kɔbisinu ka a yɛn lu poli maa zuɣu. Zaŋ mo koligu ni tɛnsi. Ka di zaŋ di zani. Di zuɣu tuma. M pun na lala a constitution a ti amend li. Ti ni ku tooi saɣi ti lala constitution. Oi, di ŋuni a ka a yihi ŋɔ ku gari. Di ku nyɛ shɛm baa. Tuma dee yi zo. Izaa. La. Di ŋɔ a yila yili ŋɔ. La. Afaali nyɛ ku yi o yɛli a yi o zalisi maa eh n po na hali zaɣ gaŋa ti bɛ n saɣi tili ti bɛ n saɣi tili ku tooi saɣi Ka ŋuni a ni sa binshɛɣu na ti zaŋ tabi kpɛ ŋɔ a di doli. Ai ŋɔ ni wula. A nyama. Ana ku yɛli. Problem bala o. N po na ma wa binshɛɣu bi. Ma ma gba to deeli gba ai ma ai suni ba. Afɔ kama wuli pili. Gota maa. Gota karili maa bɛ o. To ku yaɣimli yaɣim gota karili maa an tuma soli. Yama. Yɛn baŋdi ʒiri kpiŋ maa maa. Eh? Ku bɛni ka maa n kana. Nyama, nyama, nyama. Ku chɛ ka ti ku ʒe lala. Ti ku ʒe din ʒe shɛm maa, naawuni ti taɣila zali kpana maa. Ka maa bila karili ŋɔ. N tɔɣi ti bahi naali yaa ka baŋ ti ni zaɣisi ka chɛ shɛm maa. Nyama, nyama, di kuli tu ni zali kpana jɛri gba. Ai, ti bi dila binshɛɣu ni tuhi. Afaani, to pumpɔŋɔ ti ku zaya ni ti je zali kpana maa bee? Baŋ sayi ni yɛli maa, Di tu ni ti bahi karim naai ka baŋ ti ni zaɣisi shɛŋa ka je shɛŋa. Ka kala di ŋɔ ku tooi binshɛɣu. Di saɣiya, chɛliya ku bahi karim ka ti baŋ din chani shɛm. Bee ka? Nyawa, nyawa. N poli ni o constitution ti bɛn di hali zaɣ yini gba. O mali yɛltɔɣa doli pam. A wula. Yan saɣa yaa, ti ba saɣa ti bɛn di la constitution maa bɛ kala. Ti bɛn di la bɛ kala. O kana ti kuli tabi nyaansi bɛ ŋɔ. Nyaaŋa ka bɛ soma. Ŋun yi ti nyaaŋa ka ti chɛ di yi di lan yɛli ka zab Ka zab ti mali Sokam mali shɛli ka ti kuli ko. Yin gbaai shɛm bala bɛ o. Yin gbaai shɛm bala bɛ o. Ah. Ka yin mɔri mɔri ʒiya ka nyɛri fon maa yin gbaai shɛm bala bɛ o. Eh?